kuno kumapena studio tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Hello, takulandirani kuno kumapena studio tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kuti Moni mpingo wa Mulungu kuchokera ku Sabata. Mbuye akudalitseni kuti munakapembeza malo olekanalekana, mwasungaso Sabata molekanalekana. Mulungu akudalitseni. Madzulo ano mukupumula m'makomo, ndikulandireni ndi yankho limene lachokera ku funso lakuti Brother Twaibu munakhalapo wachipembedzo cha Satana. Ndakumvetserani maaudio anu kuchoka 2019-2020. Mwakhala mukufotokoza ntchito zimene mwakhala mukugwira za Satana, kuphatikizapo maulendo amene mwayenda kupita ku makomo okhulupirira achikhirisitu kukapanga ataki. Ndakumvetserani mpaka chaka chino cha 2025. Ndinasunga padera maaudio anuwa. Ndinayesanso kuvundukula maaudio anthu ena ofananafanana. Sinapeze ngakhale mmodzi mu audio yanu inuyo mukufotokoza kuti munapitako pa khomo pa shehe kukampanga ataki. Sindinamvepo maudionso anthu enawo kuti asataniki apitapo pa khomo la shehe kukampanga ataki. Timadziwa kuti chisilamu nachonso ndi chipembedzo. Kodi ndiye kuti chilibe zifukwa zimene Satana amadana naye cho chisilamu kuti zikhoza kumalandiranso maataki? Tiyankheni Brother Twaibu ndimvesese chifukwa chimene simudapitireko pa khomo pa shehe. Chimwene ukanandidikira kaye. Ineyo Twaibu Ahmadu Hamidi Ali, nuchokera ku Chiyawo, ku fuko la Chiyawo ndithu, koma pang'ono ku chipembedzo cha chisilamu. Sindidziwa zonse ku chisilamuku, koma ndithu ziwiri kapena zitatu ndingathe kufotokoza. Kotero mmene mwafunsa funso lotere, simunafunse kwa munthu olakwika, chifukwa mwafunsa munthu amene chipembedzo cha chisilamu adapembezapo. Ndipo lero ndikupembeza chikhirisitu, komanso ndinapembezapo ku chipembedzo cha Satana. Kotero kuti nkadati mtenge Chingerezi, nkanati mwamufunsa light candidate funso limeneli. I'm a light candidate to answer the question. Tsono nali funsoli muzilimvesera pamene ndikukuyankhani bambo wanga. Ndilibe dzina lanu, mwangolifunsa kuchoka ku inbox kwanu kubwera ku inbox kwanga. Baibulo limanena kuti akukhala nawo maonekedwe achipembedzo, koma mphamvu yake anayikana. M'bale wanga, mpaka pamene dziko lapansi lingazazindikire motheratu kuti tili ndi opembeza achipembedzo koma opanda mphamvu, ndiye tili ndi opembeza amene ali ndi mphamvu. Kunatuluka zipembedzo zambirimbiri Yesu asanabwere ku dziko lapansi. Ndi aneneri awo. Iwowa anali atsogoleri a zipembedzo nayang'anira zipembedzo. Kudauka zipembedzo, zinakhalapo zipembedzo, nizikhala na atsogoleri awo zipembedzo. Koma pansi pa dziko lapansi pakhala pakuuka aneneri olekanalekana. Tili naye Danieli, mwachisanzo Ezekieli. Aneneri ku Baibuloku simungatchule. Kapita ku chisilamu tili nawo aneneri. Tili ndi Muhammad, amati Ibrahimu ndi mneneri,
amanena kuti Ishmaeli ndi mneneri, kulinso aneneri olekanalekana ku dziko lapansi, aneneri adakhalako. Inde Bahai kuli Bahaula, aneneri olekanalekana amene amapasidwa mataitolo a uneneri ku dziko lapansi. Koma m'mabuku a Baibuloli komanso m'mabuku a chipembedzo cha Satana silinatchulidwepo dzina lililonse pakati pa aneneri onse amene mumadziwa, aku Baibulo, aku Kulani, aku Kitabu Akidasi, aku Satanic Bible. Sikunabwereko mneneri amene adabwera ku dziko lapansi lino atalandira mphamvu za kumwamba ndi dziko lapansi. Kulibe, ndi Yesu yekha. Ndikuyamba kuyankha mchimwene wanga, ndikuti pansi pa nthaka imeneyi sadatsikeko ngelo, mu ufumu wa ngelo sikudabwereko zamoyo za muumwamba mwa ulemerero wa mmwamba mwawo. Mulengalenga simudatsikepo cholengedwa chilichonse kubwera ku dziko lapansi. Pansi pa nthaka imeneyi sipanabadwabe obadwa mwa amuna ndi akazi amene analandira ndi kupasidwa mphamvu kumwamba ndi dziko lapansi. Kulibe, ndi Yesu yekha. Naye Satana akuchimva chimene ndikukumvetsa ninuchi, kuti zoona sanabwereko munthu wamphamvu wakumwamba nalandira mphamvu zomwezo ku dziko lapansi. Sadapezeke, anali Yesu yekha. Inde tamverani, Martin Shadrach, mulembi wa buku lina la chipembedzo cha Satana, anaulula kuti anataya mphamvu mzungu wathu bwana wathu, kunena Lucifer, analandira mphamvu za mbali imodzi. Iye amanena kuti ndi one eye, alibe maso awiri, chifukwa chakuti mphamvu zake ndi za dziko lapansi lokha. Ichi chikupereka chithunzi chokwanira, ndipo ndikupaseni chithunzi chokwanira kuti sipadauke mneneri ku dziko lapansi kuphatikiza Lucifer analibe mphamvu za kumwamba ndi dziko lapansi. Chifukwa choyambirira chimene opembeza kapena anthu amene anatuluka chipembedzo cha Satana, kapena kuti Satana mwini wakeyo, simuzamumva kuti anapita kukapanga ataki shehe. Chifukwa chake chimene ndikufuna ndiyambe kulongosola pamene papachi, mukati ashehe mukundipasa chimozimozi m'busa. Mulungu sanapereke mphamvu kwa abusa, sanaperekenso mphamvu kwa ashehe. Ayi, chifukwa mphamvu za kumwamba zinapasidwa ndi Yesu yekha, kumwamba ndi dziko lapansi. Opereka ndani? Atate. Chinamkomera kupereka mphamvu imeneyi kwa Yesu yekha. Ndekuti olondola Yesu akayima bwino, nayima mu mzimu ndi nchoonadi, namatchula dzina limene linalandira mphamvulo, Yesuyi amachita supplier mphamvu zake kwa amene akumulambira, kuntchula ndi kuyenda naye ndi kumumvera, chifukwa iyeyo anayimanso ngati mawu ku dziko lapansi, ndiye mwini mphamvu. Pamenepo kagulu konse kamene kamayenda limodzi ndi Yesuyi, amene tampeza kuti dziko lonse lapansi, olengedwa mwa anthu, olengedwa mwa angelo, ooneka ndi zosaoneka za pa nthaka imeneyi, kulibe anapasidwa mphamvu ndi Yesu yekha. Chikupanga kuti omulondola Yesu ndi kumuvomera Yesu pakamwa pawo amakhala akuyenda within the area pamene pali mphamvu. Now, Lucifer amene anachoka kumwamba nataya mphamvu imodzi ya kumwamba ndi kupezako mphamvu ya dziko.
amaona kagulu kamene kakulandira nawo mphamvu zakumwamba ndi za dziko lapansi. Iye akamapita kukapanga ataki amayang'ana light power. Chipembedzo cha Satana chimaitcha kuti light power. Tikati light power ndi mphamvu imene imaperekedwa kwa omutsatira Yesu mu mzimu ndi mchoonadi, imakhala light power. Mukakhala pa chalichi chokha chimakupasani left power, zimene ni mphamvu za chipembedzo. Ndi left power asilamu onse, mashito onse, mabahai onse, mahairanzirasa onse, malastafalia, kuphatikizapo anyawu ndi zipembedzo zonse zimene zimatchedwa zipembedzo ku dziko lapansi zimakhala ndi left power, mphamvu ya chipembedzo. Ndiye mphamvu ya chipembedzo ija imayendera malingana ndi kayimidwe ka zipembedzozo. Ndi mphamvu zolekana koma ndi mphamvu za chipembedzo zimenezo Satana akamaziyang'ana amazitcha kuti left power. Now pamene mdierekezi amapita kukapanga ataki, amafuna kutotola light power itsale left power. Sindikudziwa ngati ndikumveka, mukana ndimva mothandizidwa ndi Ambuye ndikunenachi, kadasunthira pena pafunso limeneli. Ndikunena kuti amene timalowa machalichi, timalowa zipembedzo, cholinga cha Mulungu pomubweresa Yesuyi anabwera ndi mphamvu zakumwamba zimene zimatchedwa kuti mphamvu zakudzanja lamanja, light power, imene imakapita pa iwo amene antsatira Yesuyi nayima naye mu mzimu ndi mchoonadi, atatsatira chiyero chonse. Ndi light power ija imakhuza pamutu pa munthu ameneyo, amakhala mu electric power ya light power imene imakhala connected ndi chiyero cha munthu. Kazembedwe kazoyipa kama katsegula chitseko chimene chimapangisa kuti light power imuchite anoint munthu ameneyo. Akakhala pachali chipanu amaonetsa kuti akulandira the electric power ina, the spiritual power yakumwamba imakhala kuti ikuchita ndi munthu amaoneka osiyana. Ngakhala amene yatakhala kuti sanaphunzire, amene yolakhala kuti sanapite ku Bible school, koma kungofika pa mpingo panupo, tsiku limene mudzayerekeze kuti atwaibu taphunzisani amadigiri, amadiploma, muzaziwa kuti munthu uyuyu ali ndi light power, mphamvu ina ikuchita naye yoposera sukulu imene timapitisa azibusa athu, imatchedwa kuti light power. So now tamverani, mukakhala ku chipembedzo cha Satana kumene tinali kuja, the reason imene sitinachitire attack mashehe, chifukwa chakuti mashehe ali mgulu la enanu amene munangolandira left power, mphamvu koma za chipembedzo. Pamenepo tisindikuti mphamvu za chipembedzozo nzoyipa, ayi ndifunika ndifotokozere bwino, koma no ndikufuna mundimvesese pa ango, pa dimension imene ndikukutengerani pa yankhoyi, kuti mukaone chifukwa chani Satana sankachita attack anthu ena, more especially mwafunsa simunabise mwachita kutchula kuti chifukwa chani sinimamva kuti munakampanga attack shehe. Mashehe ambiri ndi atumiki ambiri ndi mabishopu ambiri amakhala ndi lack of light power, amakhala ndi kuperewera kwa mphamvu ya kudzanja lamanja. Musayiwale kuti anabwera ndi mphamvu zimenezi za light and left ku dziko lapansi lino ndi mmodzi yekha, ndi Yesu yekha. Choncho mukakhulupirira pa Muhammadi, mwakhulupirira amene ali ndi left power basi. Mukakhulupirira pa aneneri anu onse amene mungatchule, kaya anali alembi, kaya anali otani, mwachisanzo ine ndingakuze ndikuti ingakhale Ellen White anali ndi left power yokha.
padafunika kuti pamene ali naye akhalenso ndi light power. Now munyengo yakuti akupita kukakhala mu mzimu akufuna kulemba, light power ndi imene imadzagunda pa msungwana Ellen White, ndiye mwamuona walemba zonsezi chifukwa chonena kuti ali ndi left power analandiranso light power imene inamuthandiza kuti alembe, koma that light power simakhala permanent pa munthu. Ayi, ineyo lero ndingakhale nayo light power imeneyi malinga ndi mmene ine ndakhalira lero ndi Ambuye, koma mmawa thupi langa lalema lafoka ndi zochitika zondizungulira, maganizo anga akugonja ku mkangano wa nthawi ya pansi pano. Satana wandikanganira kwambiri ndikugonja, tsiku lina ndimayenda mukugonjamo mukufokamo, imakhala kuti light power ija yachokapo kaye. Nchifukwa chake pamene timapita kukapanga attack anthu sitimakachita attack amene ali ndi left power, koma amene ali ndi left and light power. Mukhale ndi left and light. Sopano zipembezo ndaneneri ambiri anapereka left power yokha, alibe light power. Ndiye Satana ndiyerekezi amadziwa kuti amene ali ndi left power safunika kulimbana nawo chifukwa it's easy to carry, ndi portable, iwo amanyamulika bwino. Koma amene ali ndi light and left power ndipo vuta kuti inuyo mukachite dominate pa banja pake, pa nyumba pake, pa moyo wake, amene ali ndi left and light. Ndiye mukamapita kukapanga attack anthu amene akufunika kuchitidwa attack ndi ziwanda ndi Satana nda sataniki, asatanikiwo amapita kwawo khawo amene ali ndi light power kuti akata akayipange pulunini kuti munthu ameneyi adzingosala ndi light power, left power yokha. Ndiye kuti mubwera ku malembo kuja kuti motero akuti iyayi anthu amenewa amakhala nayo maonekedwe achipembezo. Left power imakupasa ni maonekedwe achipembezo, mumakhala ndi ka bright kakuwala kachipembezo kamene akunena kuti amenewa amakhala nawo maonekedwe, mumaoneka, chipembezo chimangoonetsa kuti inuyo mulipo, muli pa Chisilamu, muli pa Chibahai, muli pa Chikhirisitu. Chifukwa mbali imene iyi imakhala kuti ilibe divine connection, divine power, ilibe chipembezo. Nchifukwa chake mkatikati mwa kufotokozera nkhani za maataki, tsiku lina munandimva ndikunena kuti tidapita kukachali chikena kugana kanthu twa Sunday, koma tidakapeza kuti akupemphera pamene popo ali ndi light power. Tinkafuna tikachose light power yo, tinakapeza sotu kuti si wonse pachali chipo, ayi mmodzi. No matter inuyo mumapembeza siku la Sabata, ngakhale mutamapembeza siku la Sabata, koma tsikulo silimakwanira palokha kukubwereserani the light power pakati panu. Ndi chifukwa chake mukapita kuma chalichi a tsiku la Sabata mumakapeza kuti ku Sabata komweko anthu akufunsirana. Siku la Sabata anthu akupangana miseche, kutuluka nchalichi nkukayima pakona pa mtengo wa mango mkati mwa mpanda wa chalichi cha 7th day chopembeza siku la Sabata cha chipostoli kaya ndi 7th day baptisiti. Mwalisunga Sabata licha, koma mkati momwe mucha mukaona kuti amayi uje ndama yakuti ali apo adolika okaoka, apo mainifomu atatu, apo zipewa zitatu zikukambirana. Gulu ili likwanenawo komatu ali ku Sabata. Chapangisa ndi chani? Nchifukwa chakuti chipembezo chimangopereka light power yoka, left power kani si chimapereka light power, chimapereka left power. Ndiye left power
mdierekezi amakwanisa kuponyamo timamizairo take ndikumakaenda ndi chifukwa chake mukapeza kuti siku la sabata lenileniru anthu amatha kuchimwa, anthu amatha kupanga zinthu zoyipa koma atasunga tsiku chifukwa izi zili mu left power. Koma mukakhala ndi light power uchimo wa mtundu uliwonse sufika pamene papa. Ndiye Satana mdierekezi akamapita kukapanga ataki samafuna kuti chipembedzo ku dziko lapansi chikhale ndi left and light power. Tsopano amene amabweresa left and light power mphamvu zimene zonso anasiyira Yesu. Tamverani, akuti kumwamba ndi dziko lapansi mphamvu zonse zaperekedwa kwa ineyo. Ndanena kuti Lucifer pochoka kumwamba anasiya mphamvu imodzi nkuzatenga left power, mphamvu ya dziko lokhala pansi ya kumwamba alibe. Ndiye patenga zaka zonse mukuzimvazi mpaka kuzafika mu tsiku limene Yesu amabadwa. Ndi iyeyo amene analandiranso mphamvu za dziko la kumwamba ndi dziko la pansi, ndi amene amakwanisa kupanga distribute that power. That's why amene mukupembeza potsata aneneri ena, mphamvu imene iyi aneneriwa samakwanisa kuyigawa kuti ipite mwa otsatira awo, chifukwa iwowa amasoweka so ayitenge mphamvu imeneyi kwa Yesu. Ndiye ngati mneneri ndi mtsogoleri wa chipembezocho savomerezana ndi Yesu, ndiye kuti ndipovutanso omutsatira pansipa kuti akavomereze Yesu kuti iyeyi akalandire ndi kuapasa light power. Pamenepa ndikukupasani yankho la chifukwa chimene mashehe sikawirikawiri kuchitidwa ataki ndi ziwanda. Ndinene kuti nda sataniki, ndinene kuti ndi Lucifala mwini wake. Osati chifukwa chakuti sapembezayi, chifukwa chipembezo chimangolandira left power, chimalandira mphamvu za kumanzere zimene zimakasunga zipembezo. Mulungu akakakonda tikamaliza ulendo wa nthawi ya pansi pano kukasankhako amene anasungika ndi mphamvu za kumanzere zimenezo akaona yekha, si ine ayi. Koma chinthu chimene ine ndili nacho experience pafunso mwandifunsali, mwafunsa kuti inu munkapanga ataki anthu chifukwa chani simunkapita ku mashehe. Mashehe amakhala ndi left power yokha. Chimozimoza abusa ambiri a dziko lapansi sitinkakapanga ataki chifukwa anali ndi left power yokha. Mabishop ambiri sanapangidwe ataki chifukwa anali ndi left power yokha. Ndiye chimene Satana amafuna kwambiri pa munthu ndi light power. Ikangopezeka light power pa munthu amene amakhala ndani pafupi ndi maataki. Inu mukhoza kumalankhula zambiri mbiri zonyoza Satana, koma ngati akuona kuti inuyo mulibe light power, alibe nanu ntchito. Ndiye mumapeza tili ndalaliki amphamvu koma nda abwenzi. Si chiopsezo kapena ndilemekeze kuti si chiopsezo kwa Satana ndiyerekeze. Angakhale angalalikire bwanji koma si chiopsezo kwa Satana. Amenewo sangataye nthawi yake Satana kuti kwerani galimoto yanga ikwerani mapiko angawa, kwerani ujeni, tiyeni kwa Argentina kuli chipembezo zina lake chakuti pakhosi mukachipanga ati ayi sangataye nthawi. Amene muli ndi left power nthawi zambiri mukaona kuti simukulandira mayesero achiyeso cha chikhulupiriro chanu, ndi chifukwa chakuti muli ndi left power yokha. Ndikutengereni mchipangano chatsopano, muyambire buku la Machitidwe chapter number 4, pamene mpingo ukuyamba mukapeza kuti kunali mpingonso kuja nkapembeza Paulo poyamba asanasandulika kukhala Paulo ali Saulo. Kumeneko kudali left power yokha mpaka pamene Paulo anakumana ndi Yesu panjira, chifukwa panjira ya ku Damasiko ankampasa light power. Atangolandira light power
mchoseni ameneyo, bwerani pa ophunzira mmene anayenda ndi Yesu zaka zitatu ndi theka. Chinachitika ncha anali ndi left power, ndi akuti mukalowe mchipinda chosanja mpaka pamene Mzimu Woyera adzadza kwa inu. Atazisunga kutuluka, adatuluka pamenepo kuyambira pa Machitidwe chapter number 4, mukapeza kuti chifukwa cha light power imene analandira, boma la Roma, Kaisala ndi anzace anayimirira ndi zikwanje, gwirani, khapani. Sizidzakhapidwa zipembezo, sizidzazunzidwa zipembezo. Ngakhale pamene tikupita ku chizunzo, chizunzo chikunenedwachi sichilimbana ndi amene ali ndi left power. Afuna amene akusunga left and right power. Mphamvu ya chipembezo ali nayo, komanso mphamvu ya kupembeza kwa Ambuye ali nayo. Maonekedwe a chipembezo ali nawo, mphamvu ya kupembeza ali nayonso. Sono maonekedwe a chipembezo ndiye zipembezo zambirimbiri zimene zinauka ndani nili awo, kuphatikiza Muhammad anabwera kuzakonza chipembezo. Ndiye kaya chikhala chipembezo cha Mulungu, kaya chinali chipembezo cha Mulungu Allah, kaya chinali chipembezo cha ndani whatsoever, inunso akhirisitu kaya chinali chipembezo cha ndani, na mukangoti chipembezo ndi chipembezo chilichonse chimalandira mphamvu ya kumanzere yokha, sichimakhala ndi light power. Amene anabwera ndi light power ndi Yesu. Pamenepa mumakhala ndi divine connection, mutayamba kuyenda mu mzimu ndi mchoonadi, mwasunga chikhulupiriro, mwasiriza njirayi. Paulo akutero, chotsatira tsopano akundifupira mfupo wa korona ya moyo, si kwa ine ndekha komatu onse akutsata maonekedwe omwewa. Ati omakhala ndi left and right. Now mukatenga ndi pamene dziko lapansi limazizimuka. Ngakhale pa chalichi muzamva kuti uyu sitikumuona bwino. Nthawi zinatu kumakhala kuti sakukuonani bwino, zoonadi simukuonekadi bwino, chifukwa chakuti mwa inuyo nthawi zina muli light power. Koma nthawi zina amanena kuti sitikukuonani bwino chifukwa chakuti angakhale left power pa inuyo yachoka. Imene yonso ndi nkhani ina, kuti mchalichi timakhala ndi anthu amene alibe maonekedwe achipembezo. Tikatayika pa maonekedwe achipembezo, ngakhale chipembezocho chimatichotsa. Simunamve chichewa. Mchipembezumu mumakhala magulu awiri. Gulu loyamba limene lili ni maonekedwe achipembezo, ndiye pali gulu limene lataya maonekedwe achipembezo. Nthawi zina mutakuchosedwa pa chalichi chifukwa inuyo mwataya maonekedwe achipembezo. Kanso ndikukhala pansi kuti kolingana ndi malamulo a chalichi chathu, akulu awawa ataya maonekedwe achipembezo, achotseni. Bwa azimayi, bwa amamwa, bwa nabodza, bwa ndokuba, atayiratu completely maonekedwe achipembezo, atayini. Nachonso chisilamu mwachifunsa kuti sichipangidwa atakichi, chili ni maonekedwe achipembezo, ndiye pali amene amataya ngakhale maonekedwe achipembezo. Kazumveka zimenezo. Dakumana naye mzimayi mtauni ya Limbi, nukaona chemwali yanga amene amakhala kunyambadwe, nupita nkaone kuti ankakamuona, nkaone mulongo wanga kumpeza mushopu mwake. Tinathandizana, anandipasa transport, amapanga business yake yokhuzana nzitenjetenje. Ndipasa chakudya, andipasa ka transport zipita mulongo wanga. Potoluka pamenepa ndili ni chibanda, nakumana ndi mzimayi. Nkhani zosausa kwambiri. Tikungosiyana nchibanda, ndinakumana ndi mzimayi. Kukumana naye munthu, ineyo ndinadziwiratu kuti msungwana uyu wataya maonekedwe achipembezo. Koma anali Msilamu. Chinachitika ncha anavala nkhanjo wa Indian wear. Makosana kuyang'ana mmene lidadindira bere, mmene idayendera mimba, kuzafika mchuno, kuzaona mmene idatayira hipi, kupita mpaka pansi, komatu ali covered, chilichonse chikugwedera pachoka. Nangodziwiratu kuti awawa ataya mphamvu ya chipembezo, kani ataya maonekedwe achipembezo cha Chisilamu.
chimatayika mulimbi mmenewo anataya maonekedwe achipembedzo. Ndikungodusa msilamu nzake shehe anacheukaso kwayang'ana ayaya omwewo zovala adavalazo ndi zomwe zija mavala azimayi achisilamu koma tonse tinkayang'ana ayayawo chifukwa anataya mphamvu, anataya maonekedwe achipembedzo. Mkanjowo umatayitsa maonekedwe achipembedzo. Tsono akati Satana achita ataki amayang'ana amene ali ndi mphamvu zachipembedzo. Ndi amene adadzapereka mphamvu zachipembedzo ndi Yesu yekha. Okhulupirira Yesu amalandira nawo that connection ya mphamvu zachipembedzo. Pamene pa Satanic amati tiyeni tikapanga ataki. Ndiganiza kuti ndapereka yankho mpaka tsiku limenelo. Amen.